Populasaun uma-kain 400 iha suku Comoro ameasadu iha mota ninin. Kona-ba sira, i ao mesmo tempo ami halo levantamentu de dadus sosioekonómiku, katak sira ikus mai labele halo tan uma liu. Konkretu, no mós abrange to'o iha Tasi Tolu ne'e tenke sai. Ne'e korresponde ho planu governu nian. Katak governu agora daudaun buka tiha ona raan, agora prepara fatin populasaun sira-nian. Hamutuk 4000 pessoas suku Comoro ne'e, 2000 husi Aitarak Laran, atu muda ba iha Halidolar. Atu muda ba Halidolar. Prosesu ida 4 de abril ne'e halo com que populasaun sira barak ne'ebé maka inundadu, hetan tiha inundasaun, hetan tiha inundasaun, depois sira hetan tiha ai-han de emerjénsia, ou buat sira-ne'e hotu, tuir xefe suku ne'e hatene, iha Comoro ne'e, ema mai 35 ne'ebé uluk refujia ba iha Dom Bosco, no mós xefe suku ne'ebé maka iha bombeiru, sira-ne'e, husi protesaun sivíl kontribui tiha ona materiál ba sira na'in 20, sira-ne'e transfere ba tiha. Tuir fali mai sira seluk ne'ebé maka hela 15 ne'ebé maka refujia ba Dom Bosco. Ita-nia Estadu, protesaun sivíl, fó materiál, fó sesaun sira-ne'e. Agora sira foti sasán ba ema halo uma, la identifika de'it sasán ne'e atu